E bo sa kon nos ta bai dilanti si nos mes hendenan ta yuda nos? Kon nos no ta bai dilanti si nos mes hendenan ta deel nos kosnan? Kon nos no ta bai dilanti si nos mes hendenan ta kumpra nos kosnan? Hey Bacombia mas! Mi ta hopi kontentu ku bo tei tende promé ku nos kuminsá bo sa ke mi ta bisa bo. E kos ku mi ta bisa bo tur bia. Kòrda subscribe aki bou nan, klik riba e bèl I bisa bo hendenan pa nan tambe bai volg nos, pa nan wak nos videonan, deel e video ku mas hende, pa komand'é pa mas hende por tende mensahe. Un bia mas, subscribe aki bou. Bon, no lubidá, nos tin kuminsá mesora. Tende, e tema ku mi tin awe ta algu ku mi ta tende asina tantu bia, nos ta papia asina tantu di dje, mi a pensa, hmm, mi tin gana di konta ki mi pensamentu ta di esaki. I e título ta. Antianonan no sa soport otro. Nos mes hendenan no ta soport nos. Bo sa hopi bia mi sa tende kos aki i eigenlijk mi mes tambe tabata pens'e pa un un sierto grado. Mi tabata pens'e, mi tabata struggle ku nesu, mi ta bisa e bo sa kon nos ta bai dilanti si nos mes hendenan ta yuda nos? Kon nos no ta bai dilanti si nos mes hendenan ta deel nos kosnan? Kon nos no ta bai dilanti si nos mes hendenan ta kumpra nos kosnan? Anto, despues di dor ku mi ta tende kos di asina tantu, a yega un momentu ku mi a bin wak kon ami su gedrag ta den esaki. Mi a bin wak kon ami su gedrag ta den esaki, pasobra si mi ta bisa otro hende ta soport mi òf antianonan ta yuda otro, kon ami mes ta hasi esaki. Anto, mi a mi rekonosé tres diferente punto ku mi ke bai papia ku bo di dje awe. E promé kos ku mi ke papia di dje ta ku loke mi a bin deskubrí ta Hende ta soport of follow algu ku nan por rekonosé nan mes den dje, algu ku nan por identifiká nan mes kuné. Ke men di, si bo ta un tipo hende bo ta gusta asuntu di baha peso, ora bo mira un koi baha peso bo laga, bo ta like, bo ta soport. Of si bo mira un hende e manera kende ta papia, bo sa ta pone bo rekonosé bo mes ku bo tambe ta helemaal happy, bo ta soport e kos. Si bo ta un hende rustig, anto hende ta papia di bahamenti peso, pero e ta hasiel di un manera masha simpel mes. Anto abo tambe ta un hende hopi simpel. Bo no ke pa un hende sa ku bo ten, bo ta mira kende ki ta hopi simpel, bo ta soporte. Hende ta soporte loke nan por identifiká nan mes kuné, loke nan ta mira nan mes den dje. Si bo ta mira un hende por ta hende ki ta gusta yuda mucha, anto bo tambe tin un kurason pa yuda hende, e kos ei ta trèk bo, ku e ta pone ku bo ta soporte e hende. E di dos punto ta, Hende ta support bo pasobra nan ta gusta bo. Masha simpel. Hende ta support bo pasobra nan ta like bo style, bo sa, nan ta like por ta ku abo ta durf hasi un kos ku nan no ta durf hasi. Nan ta nan ta mira ku algu great den bo, nan ta mira algu grandi den bo, òf nan ta djis gusta e manera ku bo ta papia, òf nan ta gusta kon bo ta Hasi bo trabou of kon bo ta traha bo produktonan ku bo man of nan sa bo historia, bo sa kon di unda bo a bini, anto unda bo ta awor aki, hende ta soport bo. E di tres motibu pakiko hende sa soport bo pibia ta pasobra bo ta un hende hopi yega di nan. Wak, si mi ruman kuminsá bende Mi ta bisa un kos, kuminsá bende oloshi. Ami no ta hende di oloshi òf tantu oloshi ke men si mi tin un oloshi mi tene dies aña tabata bon pa mi. Òf si e ta kuminsá traha nan su mes òf si e ta bende bril, bo sa e tipo di bril. No nesesariamente esei ta mi kos, pero kere mi, kere mi ku mi ta kumpra, mi ta bisti, mi ta del pasobra e ta mi ruman. Bo ta komprondé? Anto asina tin hendenan ku ta hopi serka, anto rin ta mak uit e ori ku bo sa, nan ta hasi kos ku no nesesariamente abo ta bai hasi, nan bo di bisa ku si nan ta bezig ku weight loss, ya si bo konosé mi bo sa ku esei ta un struggle di mi, si nan ta bezig ku ku e weight loss òf si nan ta bezig ku manera mi tin un amiga mi ta gusta, e ta bezig ku su ku e weight loss nan, anto. Mi ta soporte pasobra mi ta gusta su energia, kon e ta bai p'e kos, kon el a kuminsá, kon e ta move, kon e ta bai p'e kos. Dus mi ta haña masha great mes. Lo mi laga un link tambe riba su Facebook pagina pa boso tambe por bai volg'e, pasobra e ta bezig ku kosnan tremendo. Pero si, dus hende bo ta soporte hende pasobra bo nan ta yega di bo. Anto rei no ta mak uit kinan ta hasi, por ta nan ta hasi kosnan ku no nesesariamente bo sa. Abo lo hasi of abo ta un kos ku bo ta mira bo mes ta hasi, bo ta mira bo mes den dje of so pasobra nan ta yega di bo. Si e no ta bai kontra di bo norma i balornan, lo bo hasié. Pasobra hende ki ta yega di bo ta un konosí di bo, kosnan asina. Dus tin hende ta support nos pa diferente motibu. Anto un kos ku mi a siña ku ta hopi importante tambe ta hende ta support bo manera nan ke. Hopi bia bo ke pa hende soport bo manera abo tin nesesidat di dje, pero e realidat ta ku nos tur ta liber pa hasi kos na manera nos ta pensa ta mihó. Dus ku si ami ke support bo anto dor di kumpra bo produkto ta great. Pero por ta e otro ta support bo dor di like bo pagina of deel tur kos ku bo ta hasi. Tambe ta support. Por ta esun otro ta support bo dor di yuda bo achter de schermen, por ta ku trae paketenan o so sin kobra bo, tambe ta support. Ke men hende ta support nos di diferente manera i tambe tin hende ku ta support nos tambe ketu ketu, ku nunka bo sa mira nan, ku nunka bo ta tende di nan, ku nunka nan yo kiki konosé bo, pero nan ta support bo ketu ketu. Ke men mi ta kere esaki ta hopi importante. Anto un otro kos, de laster kos ku mi ta kere ta super super importante ta ku mi a bin komprendé ku E idea ta pa nos bai kamindanan grandi, pa nos bai leu. Awor si bo úniko verwachting ta ku bo hendenan ta sopòrt bo, e ta bira un issue. Pasobra stel si ami tin un grupo, mi tin grupo di amistat, nos tur ta ondernemer, nos tur ta startende ondernemer. E kos aki ta pidi hopi investering, e ta pidi hopi konosementu i tempu. Awor si bo ta mira ku bo ta organisá kos nunka esun tei, Bo ta bisa, e bo sa nunca entei, pero por ta no ta pasobra e no ke soport bo, pero por ta pasobra por ta su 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 tiki sen ku e tin e ta pa invester den su propio negoshi. Awor si nos tur ta soport otro so ke men ami ta bai kos di bo of ami ta kumpra kos di bo, abo ta kumpra kos di mi, ami ta kumpra kos di bo, si ta esei ta e uniko klik ku bo ta pone tur bo energia den dje, anto bo ta hinka energia negativo pasobra bo ta mira ku e hende ta soport mi, nos tin un problema. E intencion ta pa nos branch uit bai leu. Bo ta comprende? Entonces ta nifica si un hende seca support bo ta great, pero semper lo bo tin gracia cerca hende. Sa esey. E no ta bay pa hende conoci of desconoci, sa cu semper Dios ta soru pa bo tin gracia cerca cierto hende, anto si ta importante. Bo mester support di hendenan cu uiteindelijk por yuda bo, bo mester support di hendenan cu uiteindelijk abo t'ey pa yuda. Ei bo tin ku yega. Anto ganderweg esunnan ku bin great, esunnan ku no ke soport bo tambe ta masha great. Kon abo ta mira e kos aki? Laga mi sa ki bo ta pensa aki bou den e komentarionan, anto ban kombersá. Kiko bo ta pensa? Abo ta haña ku nos tur tin ku soport otro òf bo ta haña ku nos tin règt di soport manera nos ta soport òf règt di keda sin soport si nos no ke mes? Danki pa wak nos, kòrda bon. Like, subscribe, aki bou nan y laga bo comentario, ban combersa, laga mi sa ki bo ta pensa. Te otro un bia, anto nos ta keda den contacto.